Mi mes ta esun ku a yuda saka nan fi awa den Bay Dock, Bay Dock, nan tur dos a hoga den Bay. Esun ariba yama Orlando i esun abou yama Gustavo. Tur dos ta venezolano. Hopi biama ba den e buraku ei. Nunka nada a pasa. Anto ayera nan a ba den dje, anto e awa a chupa nan bai kuné. Ta imposibel. Algo a bai rubes. Dòk a faya un kaminda òf habri kalke porta òf algu, anto nan a pasa bai paden. Ora nan bai paden, nan no por sali mas pasobra bo ta drenta den un kamber abou den flur di e dòk, bo ta drenta den, anto preshon di awa ta asina duru riba bo, bo no por bin bèk. Kemente e nan nan keda, su e ruman di un di nan tabata ariba, anto di e gainan a tarda. Dikon nan no ta den e buraku aki mas? Ora wak den e buraku no tin airu ta sali, bubblesnan ta bin ariba. Ora wak den e dòk, el a mira bubblesnan den e dòk ta bin ariba. Pa ora nan kue kran ke kon ai pa bai e gai den dòk pa e bai abou bai wak, ora el a bai abou el a haña ku un di nan ya tabata bo por bisa morto kaba, pero e ruman di dje si tabata na bida ainda. Pero e ora e kran mester kue stròp, saka pia. Tur e konai pa nan hisa e heru ku tin e grill ku tin den bòm di e dòk, pa ora nan hisa e koi ya e hòmber su airu tambe kaba kuné anto el a hoga no. Un tragedia masha.